famille. En ces temps, Gédéon, vainqueur de Jezraël, était juge. Il avait des vignes dans les plaines, ses coffres étaient lourds, ses granges étaient pleines, et tous les siens étaient bénis dans Israël. Ses 70 fils, vaillants et chers au ciel, unis pour être forts, et forts, vivaient sans haine. Même vœux dans les cœurs, même sang dans les veines. Et leur gaieté chantait dans le lait paternel. Mais voici que le maître est mort. Qui sera maître? À qui l'or? Les troupeaux que 100 bergers font paître, et le peuple à genoux, et l'orgueil de juger. L'amour, tout meurt. La pierre et l'âge sont prêtes. Le frère rit de voir les mouches voltiger sur le tas rouge et noir des 69 têtes. Honneur. La ronde des réveils court dans l'heure du matin. Le ciel rit. Les témoins ont tiré les épées. Le vent chante. Les fleurs encore toutes trempées déplissent au soleil leurs jupes de satin. Le torse mi-vêtu, l'œil froid, le front hautain. Les hommes ont jeté leurs gants dans les cépées. Des sifflets et des vols d'oiseaux, par échappés, filent une angéleuse teinte dans le lointain. L'acier grince, lui, fuit, suit, se choque et crépite. Le sol brun se fleurit d'une pourpre subite, et des frissons d'amour font vibrer la forêt. Puis, un fiacre s'en va, très lent, les vitres closes, criant, glissant sur les graviers, et disparaît, blondi dans la vapeur des perspectives roses. Société, la foule, ivre du sang promis, trépignée, battant des mains, jetant des cris et des chansons. L'air flambe, l'échafaud, droit sur ses étançons, se hausse comme un phare élué sur la cohue. Voici qu'un flot d'enfants et de femmes se rue, fusils, faux, sabre nu, pique, estramaçon. L'acier brille, les gueux trônent sur les arçons, et le chariot tourne à l'angle de la rue. Il vient, pesant. Chénier monte sur l'échafaud. À mort, à mort. Superbe, il attend, le front haut. Un vers harmonieux chante dans sa pensée. Il passe avec lenteur ses doigts fins à son cou. Rêve sur l'homme, songe à l'œuvre commencée, et sa tête aux yeux clairs tombe au panier. D'un coup.
justice. Il pleut. L'air est froid comme au fond d'un puits. Un reflet mouillé luit sur la potence. La lune se brouille et le pendu danse. L'averse le gifle à tout petit bruit. Voilà 15 jours et 14 nuits qu'un grand homme rouge a lu sa sentence. Il pleut. Ses doigts verts goutent en cadence. Son juge s'endort en vidant les muies. Les rats du gibet trottent dans la boue, tandis qu'un corbeau lui mange la joue. Son crime? Il eut faim. Le pain veut du sang. Il était superbe, ardent, gai, robuste. Le corbeau repu tourne en croissant. Tue au nom du bien, tue au nom du juste. Religion. Homme, femme, vieillard, enfant la mamelle, les frêles innocents qui pouvaient croire en Dieu, les vierges qui rêvaient dans un calme sans vœu, et dont l'âme riait dans des yeux purs comme elle. Tous, les chiens, les troupeaux, en tas, noirs, pêle-mêle, liés, mitrés, meurtris, et hurlent, voués au feu. Et la flamme, alentour, court dans un brouillard bleu, comme un loup affamé qui rôde et qui gromèle. Le bois craque, la chair crépite, la poix bout. Un moine brun, la crosse en main, calme et debout, fait des signes de croix vers le bûcher qui fume. Le peuple à genoux, loin, chante en levant les bras. Et l'incendie, au fond des cieux aussi, allume de longs reflets de sang sur des nuages gras. Patrie, morts ou mourants, et larmes au poing, et par centaines, saignant comme des chairs sur l'étal des bouchers. Bleus sous la nuit, le front blafard, ils sont couchés, ceux de Philippe et ceux de Thèbes et d'Athènes. Les enfants blonds, les vieux guerriers, les capitaines, tous sont là. Les chevaux râlent sur les archers, la rouge fleur du crime empourpre les rochers. Le lac berce des corps dans ses vagues lointaines. Partout, emplissant l'air chargé d'exhalaisons, un sanglot vibre et roule autour des horizons, comme le bruit d'un trait qui tremble dans la cible. Et la brise des soirs joue avec les roseaux, et Phébé qui sourit dans le ciel impassible met des glacis d'argent sur les mailles bleues des eaux.